Miya 24 Ramchandraghat constituency ni bising khopjak Baijalbari rwngnokni rwngswrwngnairok rwngnokni jwngjalrokni bagwi lahar kasulaimani achomsa. Borokni jwngjalrok wngkha satung kwprapni jorao fan kwrwi, toilet kwrwini belai jwngjal wngma bai lahar kasumani. Phiyaba log logino amchaini MLA borom gwnang Ranjit Debbarma sok phaiwi borokno kok rimani bai lahar kasuma rosai rwlaikha. O kok rimano kok narwgwi tini Baijalbari rwngnogo 14 ta fan sak baithangni rang bai paiwi rwkha. Tei toilet ni samung bo khwnani simi cheng rwjaknai hwnwi bo sai khwna rwkha. Bureau Report, North East TV. এই প্রবলেমগুলো আপনার সাহায্যে আমাদের কিছুটা সুরাহা হলো, এর জন্য আমি আপনাকে, মানে, স্কুলের পক্ষ থেকে যে কোনো সহযোগিতা, আপনারা যে কোনো সমস্যা বলবেন, আমি চেষ্টা করব আপনাদের ইয়েটা। শুধু এটা না, আরও কি প্রবলেম আছে। আর এই যে যেটা টয়লেটটা আগামীকাল থেকে তারা শুরু আসবে। হ্যাঁ, আমি মিস্ত্রিকে বলছি, ওরা ওকে স্যার। আর এটা মিস্ত্রিটা তার সব কিছু, ম্যাডাম, ওইটা তারা কালকে সব ওয়্যার টোয়ার আর বক্স টক্স, ওই যেটা সুইচের বক্স, nok je samani, obo joto paithakjak do, box tox joto khabai je kwtal khai, ha? Wiring khai kwtal khai ta. Ar khe kaisa kok, o je janala kwrwi thepai khorak thokjana norok uansuk. Karon truck srak sanai rok omo kwtal thepai rikha hinya kai borok thangwi sanai. Eta ami bolchi taderke Kokborok e. Chini Baijalbari Higher Secondary School o chini oro swrwngnai rok, oro school o fan kwrwini bagwi borok porinani belai khe tungphlajago o kolomani jorao. Miya borok achomsa lama kasulaikha, fan chwngno ma rinai, ekai oro swtwi nok kwrwi, oboni ono twiwi. Ekai ang miya achomsa khe nuk borok amtwi kasui tongmani jorao jaga phai sok paikha. Sok paimani log logino ang borokno sakha, government ni process ni phainai khe onek lenai. Hingkhe aboni bagwi ang nijini puisa bai miya 15 ta fan paikha. Hingkhe tini khe borokno yapharna phaikha, mistri bo tongo. Hingkhe tabuk school class cholimani bagwi tini thepaiya, khana phungo mono bongni joto classroom o thepai kwlangnai. Chini o school ni borom gwnang je head mistress ni yago tabuk mono yapharwi kwlangjaknai, ebong chini oro kwbangma student borok jara kolomnai rok ba biya borok sanlaimani khe borokno tini supung kwlangkha, ebong swtwi nokbo khwnani simi omo tangjaknai mistri rok. প্রসবগড় তে আগামীকাল থেকে ওইখানে মানে তারা কাজ করতে আসবো। মিস্ত্রিরা সব রেডি হয়ে গেছে, সিমেন্ট, বালু এইগুলি নিয়ে কালকে কাজ করবে তাদের ইয়ের জন্য। Eka oboni bagwino belai belai khe hambai. Tamni hingkha khe o school bisi kolokma mo bai tongkha. Mo chini borom gwnang Chief Minister bo phaiwi nai thangjak, mo naharjak. O school wngkha tabuk 8.5 koti takani mo tabuk tangjaknai, o masano tender nokhornai, ebong omo emon khe mwchangri tangjaknai jeta lama bwkhak naharwi. Eka aboni bagwi bo school managing committee tei school ni chini phwrwngnai phwrwngnai je kai head mistress no khobwi jotono chwng oro malai le koklam salaikha, bwtwi kai tangjaknai tangjakya. Eka chwng tini omo yapharwi mamani bagwi o school o o fan 15 ta yaphar man belai belai kheno bwkha tongthogo, thinango bo joto school o no chwng chubanani bagwi chai tongnai ang. Hingkhe ang kha khlaio, andolon ya koklam salaimani bisingtwino joto somosyano chwng somadhan ma khlainai, o asa chini tongo, ekai thinango chwng teibo chubanani o kokno chini puito narwkha ta. Hambai.